li Qaawa' Jesus tz'iib'anb'il xb'aan San Juan naxye chi jo'ka'in, Aatinan, at Qaawa', ut tatqab'i. Li xjolomil li aatin naxye, Li Jesus ut laj Abraham. Kixye li Jesus reheb' laj Judio li ke'paab'ank re, Wi junelik eetz'ejwalihom eerib' rik'in li waatin, tz'aqal Tz'aqal intzolomex. Teenaw li yaal ut li yaal ut li yaal taa'ach'ab'anq eere. Ke'chaq'ok eb' a'an. Laa'o ralal xk'ajol aj Abraham. Maajun wa Maawa maajun wa eechaninb'ilo xb'aan anihaq. Chan put ru naq nakaye laa'at toxe'x Tuxexwanq chi ach'ab'anb'il, chankat, chankeb' re. Li Jesus kixsumeheb' ut kixye, Relik chi yaal ninye eere, yalaq ani nab'aanunk re li maak, a'an eechaninb'il naq wank. Li na'eechanink junaj li na'eechaniik xb'aan anihaq, ink'a' nakanaak chi junajwa sa' li kab'l, a'ut li alalb'ej nakanaak chi junajwa. Jo'kan utan, wi li K'ajolb'ej Texrach'ab', relik chi yaal naq eechaninb'ilex, eechaninb'ilaqex. Ninnaw chi us naq ralal xk'ajolex laj Abraham, a'b'anan nekeraj inkamsinkil Xb'aan li waatin, ink'a' naxnaw, ink'a' naxtaw xna'aj sa' lee ch'ool. Laa'in ninye li wilom chaq rik'in li Yuwa'b'ej ut laa'ex nekeb'aanu li xrab'i rik'in lee yuwa'. Ke'chaq'ok eb' a'an ut ke'xye, Li qayuwa' a'an laj Abraham, chankeb'. Li Jesus kixye reheb', Wi ralal xk'ajolex laj Abraham, b'aanuhomaq li kixb'aanu laj Abraham. Ex was wiitz'in, raatin li Qaawa', nim laaloq'al, at Qaawa' Jesus. Sa' li jun k'amok a'in, at inchaab'il aj ab'inel, li Qaawa' chosob'tesinq aawe. Li yookat chi wab'inkil sa' laa junkab'al, sa' laa k'anjel sa' li hoonal a'in. Too'aatinaq jun k'amok chirix li loq'laj chaq'rab', li loq'laj aatin a'in. A'in li aatin yooko chirab'inkil, ch'ina-us, chaab'il, a'b'an kaw choq' qe. Ilon aran wi wan laa hoonal, ilon aran sa' laa Biblia. Sa' li Evangelio San Juan, capítulo 8, versículo 31, Li xjolomil aatin naq li Jesus ut laj Abraham chan. Kixye li Jesus reheb' laj Judio li ke'paab'ank re. Eb' laj Judio xe'paab'ank chiru li Jesus. Ab'an laj Judio a'in ki'aatinak rik'ineb'. Li Jesus ki'aatinak rik'ineb' laj Judio xe'paab'ank re. Re naq te'xk'ul li chaq'rab' b'arwan tento xb'aanunkil naq xe'paab'ank. Xe'paab'ank, naraj naxye naq xe'paab'ank, xe'x'ak'ob'resi rib'eb', xe'x'ak'ob'resi li xyu'am, xe'x'ak'ob'resi li xwanjikeb' chiru li Qawa' Jesus. A'an naraj naxye li paab'ank xe'xb'aanu. Jo'kan naq li Jesus ki'aatinak rik'in rik'ineb' laj Judio, Wi junelik, chan, eetz'ejwalihom eerib' rik'in li waatin, chan, tz'aqal intzolomex. I. Wi laa'ex chan junelik eetz'ejwalihom eerib' rik'in li waatin, tz'aqal intzolomex. I. K'aru naqataw chirix li aatin a'in? K'aru naqeek'a chirix li aatin a'in? Laa'o aj paab'anel arin sa' ruuchich'och' ma naqeek'a tz'aqal chi tz'aqal re ru naq laa'o xtzolom li Jesús? K'aru naqeek'a anaqwan? Ma naqeek'a naq laa'o xtzolom li Jesús? Wi eetz'ejwalehom eerib' rik'in li waatin, chan, tz'aqal intzolomex. Chan put ru naq tqatz'ejwalin qib' rik'in raatin li Qaawa'? A'an a'in lix kawil li aatin xye qe li Qaawa', pero chaab'il ch'ina-us. Kaw naxye qe, pero chaab'il. Tqatz'ejwalin qib' rik'in li raatin li Qaawa', li Qawa' Jesus, li naxch'olob' chiqu sa' li honal anaqwan, naraj naxye naq chiwanq b'i' sa' qach'ool li chaq'rab' li xk'utum li Qawa' Jesus re naq tk'utunq li xchaab'ilal li qayu'am arin sa' ruuchich'och'. A'an ut naraj naxye li aatin a'in. Wi relik chi yaal naq laa'o aj paab'anel, chiwanq sa' qach'ool li chaq'rab'. Chiwanq sa' qach'ool li us, chiwanq sa' qach'ool li chaab'il. Chiwanq sa' qach'ool xk'amb'al qib' sa' tuqtuukilal. Chiwanq sa' qach'ool xraab'al qib' chiqib'il qib'. Chiwanq sa' qach'ool xkuyb'al li qamaak chiqu chiqib'il qib'. Porque a'an a'in xninqal ru li aatin, xninqal ru li chaq'rab' xye li Qawa' Jesús. Ut a'aneb' a'in li raatin li Qawa' Jesús kixch'olob' xyaalal chiqu. Moko chankin ta laa'in chan sa' li Evangelio San Juan. Toj xiqe rik'in xkomon li chaq'rab' li aatin a'in. Chi a'an chi jo'ka'in. Sa' li versículo 32 Teetaw chan, eh? Teetaw li yaal ut li yaal taa'ach'ab'anq eere. Eh? Teetaw li yaal chan ut li yaal taa'ach'ab'anq eere. K'aru naraj naxye li aatin a'in? Wi tqab'aanu li aatin li b'arwan xye li Qawa' Jesus, ut a'an li yaal chan, teetaw li yaal chan, ut li yaal taach'ab'anq eere. Wi relik chi yaal naq naqapaab' li Qaawa' naqab'aanu li us li chaab'il, a'an li yaal. Ut rik'in li yaal a'an tqataw qakolb'al. Toorach'ab' sa' tuqtuukilal, sa' usilal, sa' chaab'ilal, sa' li ak' yu'am li Qawa' Jesus. A'an naxye li raatin li Qaawa'. Tex'ach'ab'aaq rik'in li yaal, chan. Too'ach'ab'aaq malaj tookole'q rik'in xb'aanunkil li us, rik'in xb'aanunkil li chaab'il. A'b'an eb' li tenamit ink'a' xe'xtaw ru sa' li versículo 33. Ke'chaq'ok eb' a'an ke'xye. K'aru xe'xye laj Judio naq ink'a' xe'xtaw ru? Laa'o, chan, laa'o ralal xk'ajol laj Abraham, chan, maajun wa ach'ab'anb'ilo xb'aan anihaq. Chan put ru naq nakaye laa'at tuxoowanq chi ach'ab'anb'il, chankeb' re. Ink'a' xe'xtaw ru. Moko xe'xtaw ta ru laj Judio. A'an a'in li chaq'rab' ink'a' xe'xtaw ru laj Judio. Chan put ru naq nakaye naq toowanq chi ach'ab'anb'ilo? chan. Maa'ani taa'ach'ab'anq qe, chan. Laa'o ralal laj Abraham, chan. Maajun wa ach'ab'anb'ilo xb'aan anihaq. Chan put ru chan naq nakaye laa'at toowanq chi ach'ab'anb'il? chankeb'. Li Jesus kixsumeheb' ut kixye, Relik chi yaal ninye eere, yalaq ani nab'aanunk re li maak, a'an eechaninb'il naq wank. K'e reetal. Yalaq ani eere nab'aanu li maak chan eechaninb'il naq wank. Relik chi yaal, ex was wiitz'in. Ut a'an a'in li moko ach'ab'anb'il ta twanq rik'in li Qaawa'. A'an a'in lix lix q'et li yaal, moko xsik' ta li yaal rik'in li Qawa' Jesus. Wi teesik' li yaal chan, li yaal ajwi' taach'ab'anq eere chan. Pero li ani tixb'aanu li maak chan, Li ani eere tixb'aanu li maak, chan li Qawa' Jesus. Ab'i chi us. Relik chi yaal ninye eere, chan, yalaq ani nab'aanunk re li maak, chan, a'an eechaninb'il naq wank. Naraj naxye naq moko tixtaw ta li xkolb'al. Naraj naxye naq moko ach'amanb'il ta rik'in li yaal. Pero wi laa'o tqasik' li us, tqasik' li yaal, ach'ab'anb'ilo li yaal ajwi' taach'ab'anq eere, chan. Naraj naxye naq rik'in li yaal tqataw qakolb'al. Rik'in li us tqataw qakolb'al. Wi laa'o nakoomaakob'k naraj naxye naq eechaninb'ilo rik'in jalan chik laj eechal qe, xb'aan naq jalan chik li qana'leb', jalan chik li qak'a'uxl, jalan chik li naqab'aanu, jalan chanchan ta naq jalan chik xpatronil naru naqaye. Li xpatronil li chaab'ilal li usilal a'an li Qawa' Jesus. A'an li qapatron jo' aj paab'anel arin sa' ruchich'och'. Pero wi too'ok xb'aanunkil li ch'a'ajkilal, li maa'usilal li naqaj arin sa' ruchich'och', jalan chik qapatron naru naqapaab' naraj naxye. Xb'aan naq a'an naxch'olob' chiqu sa' li hoonal anaqwan. Eechaninb'il chik, chan. Li ani nab'aanunk re li maak, chan, a'an eechaninb'il chik naq wank, chan. Li na'eechaniik, chan, ab'i chi us, li na'eechaniik xb'aan anihaq, chan, ink'a' ink'a' nakanaak chi junajwa sa' li kab'l, chan. A'ut li alalb'ej nak nakanaak chi junajwa. Li ani na'eechaniik xb'aan li maak, chan, moko nakanaak ta sa' li kab'l xjunes, chan. Pero li alalb'ej tz'aqal chan a'an nakana sa' li kab'l. K'e reetal. A'in x'aatinak li Jesus ut cho'q re xyu'am li Qawa' Jesus ut cho'q qe ajwi' laa'o, jo' aj paab'anel arin sa' ruuchich'och'. Wi relik chi yaal naq naqapaab' li Qaawa', tqab'aanu li us, li chaab'il, relik chi yaal naq tookanaaq sa' li na'ajej b'arwi' wank xyeechi'il li Qaawa'. Pero wi ink'a' naqab'aanu, moko tookanaaq ta sa' li na'ajej b'arwi' xyeechi'om li Qaawa'. Moko tookanaaq ta. Too'isiiq. Pero ut li xpaab'ank, Li xtz'ejwali rib' rik'in li raatin li xchaq'rab' li Qaawa' Jesus xkana xjunes sa' li na'ajej sa' li kab'l a'an. Jo'kan naq kixye naq tz'aqal li alalb'ej chan xkana sa' li kab'l chan. A'an tz'aqal ralal li li Qaawa' Jesus, si? Laa'o alalb'ej. Jo'kan naq wi laa'o xqapaab' li Qaawa', laa'o ralal xk'ajol. Ut naq laa'o ralal xk'ajol, qayu'amiiq li raatin re naq tookanaaq sa' li na'ajej li naxye chi qe li Qaawa'. Cha'an li raatin li Qawa' Jesus sa' li honal a'in. Moko nakana ta xjunes, chan. Moko nakana ta chi junajwa, chan. Xb'aan naq narisi rib' xjunes, malaj naqisi qib' qajunes, noko'ok xb'aanunkil li nawulak chiqu, noko'ok xb'aanunkil li naqaj. Moko kana ta qe chi junajwa rik'in li Qaawa'. Moko kana ta qe. Pero li alalb'ej, k'a'ru naxb'aanu? Naxpaab' naxpaab' li nataqlank re, naxpaab' li chaq'rab', re chi yaal naq ta'an taakanaaq chi junajwa sa' li na'ajej. Ex was wiitz'in. Cha'an chi jo'ka'in. Jo'kan utan chan, wi li K'ajolb'ej Qilaq wan arin sa' li versículo 36. Jo'kan utan chan wi li K'ajolb'ej texrach'ab', relik chi yaal naq ach'ab'anb'ilaqex, chani. Wi li K'ajolb'ej texrach'ab' chan, relik chi yaal naq ach'ab'anb'ilaqex. K'aru naraj naxye li aatin a'in? Naraj naxye naq wi li Qaawa' xooxkol chiru li qamaak, relik chi yaal naq kolb'ilo. Relik chi yaal naq kolb'ilo. Ma xoorach'ab' li Qawa' Jesus? Xoorach'ab'. Anaqwan naqak'e reetal naq kolb'ilo chik. Relik chi yaal, at was wiitz'in, kolb'ilo chik rik'in li qamaak. Kolb'ilo rik'in xmaa'usilal li ruchich'och'. Raqb'il chik xwankil li maa'usilal xb'aan li Qawa' Jesus. Xb'aan naq xch'olob' li xyaalalil li maak, xch'olob' xyaalalil li paalto'k, xch'olob' xyaalalil chiruheb' li tenamit toj chalen anaqwan xkana chi tz'iib'anb'il li ink'a' us xb'aanunkil sa' li qayu'am li xe'xb'aanu chaq li najter. Anaqwan naqataw ru b'ar chik tooruuq xsik'b'al li us. Anaqwan naqataw xyaalal b'ar chik tento toob'eheq sa' li qapaab'aal, sa' li qayu'am. Xb'aan naq naqanaw chi naq kolb'ilo. Li K'ajolb'ej kixtoj rix qamaak kikam chiru li krus re qakolb'al, chanko chi jo'ka'in. Xb'aan naq xqapaab' li yaal ut li yaal xoorach'ab' sa' li yaal sa' li yu'am. Li Jesus a'an li yaal. Li Jesus a'an li b'e. A'an li yaal ut li yu'am. Chan sa' li San Juan. Jo'kan naq naqaye junelik naq laa'o naqeek'a sa' li qach'ool naq ralal xk'ajol li Dios. Pero chiqak'oxlahaq li aatin a'in. Chiqak'oxlahaq li chaq'rab' a'in. Chiwanq junelik sa' qach'ool naq laa'o aj k'anjel ut laa'o ralal xk'ajol li Dios. Kolb'ilo chik. Kolb'ilat. Kolb'ilo. Loq'b'ilat rik'in xkik'el li Jesus moko loq'b'ilat ta rik'in tumin ink'a'. Loq'b'ilat rik'in tib'elej rik'in santil kik'elej rik'in santil tib'elej arin sa' ruchich'och'. Xb'aan naq li Dios kiraj xkuyb'al xsachb'al lix maak li ruchich'och'. Ink'a' xraj qasachb'al. Ink'a' xraj qak'eeb'al sa' tojb'a-maak. Yaal anajwan at was wiitz'in naq li Dios kixye naq twanq li tojb'a-maak, pero yal rajom chik xch'ool li winq li ixq naq tixsik' li tojb'a-maak. Yal rajom chik xch'ool li winq naq tixsik' li tojb'a-maak, xb'aan naq loq'b'ilo rik'in santil kik'elej. Was wiitz'in, chinaq sa' qach'ool lix rahom li Qawa' Dios. Chinaq sa' qach'ool lix rahom li Qaawa'. Was wiitz'in sa' li hoonal a'in. Chan li raatin li Qaawa' Jesus. Chan li Qawa' Jesus, Ninnaw chi us, chan. Ninnaw chi us naq ralal xk'ajolex laj Abraham. A'b'an nekeraj inkamsinkil, chan. Xb'aan naq xb'aan naq li waatin ink'a' ink'a' naxtaw xna'aj sa' lee ch'ool, chan. Relik chi yaal, ex was wiitz'in. Chan li Qawa' Jesus reheb' li tenamit, Ninnaw naq laa'ex ralalex laj Abraham, chan. A'b'anan teeraj inkamsinkil. Sa' xk'ab'a' li waatin xmaak naq ink'a' naxtaw xna'aj sa' lee ch'ool, chan. Relik chi yaal, ex was wiitz'in. K'a'ut naq wan k'a'ut naq naqak'oxla xtawasinkil qib' arin sa' ruchich'och' xmaak naq ink'a' naqataw ru li raatin li Qaawa'? K'a'ut naq xiikil naqatawasi qib' chiqib'il qib' arin sa' ruchich'och' xmaak naq ink'a' naqtaw xna'aj li xchaq'rab' li Yos sa' li qach'ool, jo' xk'ul chaq li Jesús? Kixyal xq'e xyeeb'al li chaq'rab' li Qawa' Jesús. Ma toja' ta chik laa'o? Li Qawa' Jesús ki'elk chaq xch'ool xk'e xyu'am xhoonal xyeeb'al li chaab'ilal. Xk'amb'al chaq li tuqtuukilal arin sa' ruuchich'och'. Jo'kan ajwi' laj k'anjel anaqwan li yo chi k'anjelak sa' xtemplo li Yos. Naq yal xq'e chi aatinak, naq yal xq'e chi xyeeb'al raatin li Qawa' Yos. Pero wan hoonal narab'i xtz'eqtaanankil, pero wan hoonal narab'i xmajewankil. Wan hoonal narab'i xtawasinkil sa' xk'anjel li Dios. K'a'ut naq jo'kan? Sa' xk'ab'a' naq li winq li ixq ink'a' naxtaw ru li raatin li Qaawa'. Sa' xk'ab'a' naq li winq li ixq ink'a' naxtaw ru li raatin li xchaq'rab' li Dios sa' li xch'ool. Ink'a' nahilan li aatin sa' li qach'ool sa' li qaam chiqajunjunqalo. Jo'kan naq naqaj xb'aanunkil li k'a'ru naqaj chiqu chiqib'il qib'. Xb'aan naq jo'kan xye li Jesus reheb' laj Judio, Ninnaw chan ch'olch'o chiwu naq laa'ex ralalex laj Abraham, chan. Pero ab'anan teeraj inkamsinkil, chan. Li Qawa' Jesus ki'el xch'ool chi aatinak. Li Qawa' Jesus kiraj naq ink'a' xkana chi tz'eqtz'o sa' li maak li ruchich'och'. Li Qawa' Jesus kiraj b'an xkolb'al li tenamit. Pero ab'anan toj reetal xe'xb'aanu li xna'leb'eb' laj Judio. Toj reetal xe'xb'aanu li k'a'ru xe'raj xb'aanunkil. Pero anan li Jesús kixq'axtesi li xyu'am, ink'a' xye naq ink'a' mineekamsi moko chan ta li Jesús. Ka'ajwi' naq b'aanuhomaq chan li k'a'ru teeraj xb'aanunkil sa' xk'ab'a' xwankilal laj tza, chan li Qawa' Jesús. B'aanuhomaq chan, b'aanuhomaq li k'a'ru teeraj xb'aanunkil, eb' li nekeb'aanu ink'a' nekenaw xyaalal k'a'ru li yookex xb'aanunkil, chan. Relik chi yaal, at was wiitz'in. Jo'kan ajwi' naxk'ul laj k'anjel arin sa' ruuchich'och', naxk'ul li rahilal, naxk'ul li majewaak, naxk'ul li tz'eqtaanaak. Pero aran li kaw xch'ool sa' xk'anjel li Dios naxye sa' xch'ool naq xyanqeb' tana. Matt'ob'e'q taxaq xna'aj li aatin neke'xye, chan li kaw xch'ool sa' xk'anjel li Dios. A'an nakaye, a'an li nanye, laa'an tatwas wiitz'in, pero us naq kawaq laach'ool chiru li Qaawa'. Maakanab' laak'anjel yal rik'in yale'k. Li Jesus kixq'axtesi li xyu'am re k'anjelak. Ka'ajwi' naqanaw chi yaal naq wi laa'o naqapaab' li Qaawa', pues reho li yaal. Ka'ajwi' naq yal aaq'e chi paab'ank, yal aaq'e chi k'anjelak. Rik'in xk'ulb'al chixjunil a'in, tqataw li us, tqataw li qakolb'al chiru li Qaawa'. Xb'aan naq sa' xtiklajik li aatin kixye naq Wi teetz'ejwali eerib' rik'in li waatin chan toxeetaw li yaal chan ut ach'am'ib'ilaqex sa' xk'ab'a' li yaal chan. Relik chi yaal ex was wiitz'in. Laa'o naqaye naq ralalo li Dios pero moko tz'aqal tz'aqal re ru ta naq laa'o alal k'ajolb'ej. Laa'o naqab'i li chaq'rab' naqab'i raatin li Dios pero chi moko jo'kan nakana sa' qach'ool. Xoo'el awaran mare xoo'ok chi xtz'eqtaanankil qib'. Xoo'el sa' li iglesia xoo'ok chi xmajewankil qib'. Ut kolb'ilo xb'aan xkik'el li Qaawa'. Ut loq'b'ilo xb'aan xkik'el li Qaawa'. Ex was wiitz'in, Kaw naxye qe li chaq'rab', kaw naxye qe li raatin li Qawa' Jesus. Jo'kan naq li Jesus kixye naq ninnaw chi us naq laa'ex ralal xk'ajolex laj Abraham. A'b'an nekeraj inkamsinkil, chan. Xb'aan naq li waatin ink'a' naxtaw xna'aj sa' lee ch'ool. Laa'in ninye wilom chaq rik'in li Yuwa'b'ej, chan. Ut laa'ex chan nekeb'aanu li li xerab'i rik'in lee yuwa'. Ke'chaq'ok eb' a'an ke'xye, Li qayuwa' a'an laj Abraham, chankeb'. Ut li Jesus kixye reheb', Wi ralalex xk'ajolex laj Abraham, b'aanuhomaq li kixb'aanu laj Abraham. Loq'oninb'il xk'ab'a' li Qaawa' li qaYos. Jo'kan ajwi' choq' qe anaqwan, wi naqanaw chi yaal naq ralalo li Yos, qab'aanuhaq li naraj li Qaawa'. Qab'aanuhaq li naraj li Yos. B'antiox aawe xinaawab'i. B'antiox aawe xinaawochb'eeni. A'an a'in x'aatinak wi' li chaq'rab'. Wi wank laahoonal ilon aran sa' laaSantil Hu sa' laajunkab'al. Sa' li Evangelio San Juan, capítulo 8, versículo 31 42. Dios chosob'tesinq aawe. Jo'kan naq chootijoq sa' li.